mempunyai seorang teman sepertimu. Eh, paniang kapalo. Au bek sakik kapalo, eh. Bodrek. Atau raco mancik. Ngak ang dia. Eh, Nguk. Lagu-lagu Ibu Ati, ah, minum kopi ke, ah? Eh, entahlah, Nguk. Paniang surang, entah apo, entah ka di karajo kah. Malam sagak dingin ari lai. Salimuik dak lah, ado lah bacuci, siang tadi. Pi ma Nguk kah? Tu, lah, kadai Pak Boy, pesan kopi. Eh, iyo. Ha. Kana tu, Om Sugeng ka ma, Om? Sugeng? Ha. Oh, itulah, Nguk. Sugeng ni kini lah sibuk jua ayam, San. Hah? Ayam? Iyo. Ayam kampuang, ayam kampus? Eh, kampus wah, ka berang bini wah. Oh, bini ka berang lah. Lah jadi pak ayam kini, Om? Entah iyo kah. Lah tahu dah. Jarang lah kamari nak, Nguk. Iyo. Sabana, Nguk. Om panasaran lo ka Sugeng, Nguk. Baa kok ndak kamari-mari, biaso sakali duo ari lai kamari nah. Iyo. Lai nampak doh, Leo. Entah manga lah nyo ayam ni kini dah. Kan dulu lah susah curiga deh ayam ni, Nguk, pangan-pangannya ayam. Iyo, Mia. Beko tajadilah tindakan asusila ka ayam ni kan, eh. Iyo. Kami pasal emang Sugeng kok, Om. Eh, ado kemungkinan tu, Nguk. Dek ayam capek nah kambang, Pak, kan? Hah? Itu kemungkinan besar, Om. Capek kambang dek, eh. Dipangan ko lah ayam ni, eh. Dipangan ayam ni ko. Sore lah, Om, jan caliak ka inyo ko masuak. Om penasaran juo, Om, sabana. Biaso kamari lai nah, mintak-mintak kopi sakarek lai kamari nah. Iyo, nah lai nampak lai. Biaso lah, bacuok dengan, eh. Kadang lah mancari paku, eh. Kini ndak cari paku tu, Nguk. Ndak je lah. Lah ado apo kini asisten lo. Oh. Urang tu suruah lai. Oh, iyo, iyo, iyo. Udah lah, Om caliak sudah. Ai, pagi dah lapeh nang. Baru ka sore ang baru ka tibo. Kama ang malalap. Ang lah samo lah jo si Agan Pak Den. Payah bana cari ang. Ko kaki ang baa ko? Alo ang pijak ko. Bang, ka manyusah aden juo ang ko. Babungkuang lah sirah-sirah Pak Den. Yo sanang tiang yang. Aden kusuak-kusuak ha. Abih suak ang manang liak. Patang diadu ang, dapek juara satu ang. Dapek lo dah amak tino siko ah. Acok-acok amak nang ko kan banyak lo dapek ang tino. Sugeng Bulek. Hei, alah, Mantari. Alai ko ah. Iyo lah, Mantari main manggiak, kama lo ayam tu, takajik lo ayam tadi. Ai, ya. Ah, lah, lah musibah lah tibo, kanga lah kamari. Mari, mari lah, duo Mantari ah. Eh, alah ya. Iko sayang nak ayam Pak Leng ah. Eh, iyolah. Ha. Ayam den ko, Mantari. Ha. Baru juara patang. Ah, ndak cayo den kuriak-kuriak ni lah, kada ha. Mantuak tu, kuliah be jago, manang taruih. Pernah tadanga ayam ge manang leh. Ko ayam apo, babali ko cilok kah? Langsung macam tadi pan ko. Babali den. Bali. Ko si Kudin kuriak ado bali ah. Kaciak bali ah, singgi ko ah. Ah, kini ko lah gadang tadi ah. Capek pandai ke manggadang ayam, ya? Ya, tinggal manggadang ayam, ado kusuak-kusuak pagi, tu pagi sore ya, ko ah jadi. Sayang lah ayam Pak den. Iyolah. Kanak lah sayang di ko lah kan? Iyolah, bialah sayang di ko. Ayam ko model den ah, anak tu dah labiah den. Iyo, iyo, iyo. Ko ngan tadi kamari ko. Indak den, pai caliak sawah, aia sawah den kena tu, nampak Sugeng, apo-apo, aku lah nyo elus-elus dek Sugeng lah cak den. Den kok babiawak nyo elus ke balai ayam. Kok biawak takuik den ke? Ayam tadi, weh, biawak tadi kusuak. Ayam tu biaso ado namo mah, Giang. Ko sia namo kah? Si Birong namo, si Birong. Birong? Iyo. Itam tu. Tapi kalau itam mana tadi, banyak kawan ayam batino, kawan ayam den ko. Iyo. Weh, dikaja batino ayam dia, eh. Mungkin. Ah, tadi ko kadang tak. Beda dah ya urangnyo. Urang tu kaja batino. Tu sakali bara ke mandian ayam kah? Tigo kali sahari mandi ko. Nah, samo lah minum ubek. Eh, iyolah. Jan sa mandi kali sahari Pak den, eh? Ayo, tigo kali mandi, eh. Gas kalinyo? Eh, sakali lah, bukan lalu, eh, lah, mandi den. Antari banyak lah batanyo antari. Sampai lah ka den lah mandi batanyo ni. Tantu iyo, ko dek agak kilek kulik Pak den ko, karuah sana. Tapi mau nanyo ayam den. Oh, iyo. Padahal mandi den lo, tu tadi tanyo. Kan tu ado lah perbandingan ajo urang punyo kali kan. Bara kali bali sana? Iko 500 den bali ko. 500 nan kacik sering? Dah kacik tengok ayam ko, ayam jago, Menteri. Kicik sangaik di sudin nah. Yang samo patang bali ayam dak? Lah agak dengki-dengki model ko ah. Ah, 50.000 nyo jua ka den. Iyo, ayam. Iyo, amuah biawak lah, bali inyo lah, den takuik jo biawak. Apo murah nah, Menteri, bali? Ya, den pandai den manggapo nah. Eh, gusuak-gusuak kudo dek lo. Ah, jua ayam den, den, nah, tu nyo jua ka den. Ha, 50.000 lah, minta cek ka den. Ha, tu nak. Mati dah bali. Yo kan, nak gusuak-gusuak kudo kan tu yo. Iyo kudo yang tadi gusuak ko. Iyo kudo kan, tu ah nak gusuak inyo lah. Eh, tahu lah ko, ado yang lain ni gusuak. Dia normal ya, Gang. Nah, itulah dia gusuak-gusuak dah. Eh, bagus lah, Gang, mah. Murah bana lo, Sudin Kuriak lo, jua ayam pun tadi. Eh, kalau nak bali ayam, Gang, ka Sudin Kuriak, si Joden pai suak. Ayo dah. Ha, jan pai suak. Ha, ko ba kulik ha. Iko tu balago batang. Oh, tu nan juara satu dah ya. Wah, caro ayam ni kulik ya. Ha, apolah taruih lu. Kau dari mana taruih? Kau nak mana lai? Apo lai goreng lai. Nak payah mana? Manang lah, lah duo kali manang ayam ni ko. Duo kali ni manang eh. Lah duo ikua ayam batino lebih deh. Oh, tu cari nan katigo ya kah? Giang. Ha. Lai tahu Giang beda antaro ayam jo Giang? Pertanyaan tadi ndak ado bakapalo, Pak Den. Ado manusia. Ah, iko ayam, tu ado lah beda. Manusia jo ayam, ko ayam. Ayam ko a kah? Ha, binatang lah. Iko mantari, eh. Lah mulai manteteli aden umpai ko. Eh, indak, den kan batanyo, ma tahu cek Giang den samo jo ayam, jangan kan macam tu dah. Iko mancikaruan tadi umpai den ko. Ah, sabana mah Giang. Ndak itu beda antaro Giang jo ayam dah. Ah, beda nu tadi. Ah, kalau ayam ko mah, inyo bisa babini banyak. Kalau Giang bini Giang ciek je. Talonsong uncang tari ko. Apo lagi menteri lah? Iko tapangaruah ngecek menteri ko. Berang son, awak ngecek ni tu berang son. Nah, apo den lai? Nah, iyo emosi dengan menteri ko kan. Iyo, yo kato menteri ya. Ayam ko bisa lo bini banyak. Ado bini banyak kan kanai undang-undang lo den. Eh, apo-apo menteri ya. Wah, berang bini ko. Oh, bini ko berang lah. Berang bini ko. Berang bini ko. Apo ayam bini ko? Nak lain. Lah, lah. Nah, action. Iyo, iyo, iyo kudo yang tadi gusuak ko. Iyo kudo, tu ah nak gusuak inyo, nah.